Baby Jeka. Con el apoyo de la banderita, la colorada, ¿no? A ver, ¿dónde están esos aplausos? A ver. Vamos acompañando con esa zona de fondo. La tamborita Arete Guaso, de la comunidad de La Colorada, municipio de Coro, ¿no? Municipio de China, ¿no? Del otro lado. A ver, ahí nuestras autoridades también bailando. A ver, ¿dónde están esas aplausos? A ver. Ahí tenemos al honorable alcalde municipal de Lagunilla, tenemos al capitán Ferran Calixto Catán Coronel, capitana nacional, tenemos ahí miembros de la Fuerza Catalina Cerca, de la Bolivia. A ver, ¿dónde están esos aplausos?